Urang yang umahnyo dokek ka masojik, urang yang umahnyo jauah di masojik, tu samo-samo ka masojik inyo, beda pahalo. Siapo yang paling banyak dapek pahalo? Urang yang jauah umah dari masojik, tapi bajalan je ka masojik tu. Honda, pakai Honda Bayo lah. Nah, samakin jauah awak di masojik, mako pahalonyo samakin banyak. Mano dalilnyo? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "A'zamun nas ajra fis shalah ab'aduhum, fa ab'aduhum mamasya ilal masjid." Nyo Rasulullah, urang yang paling banyak pahalo yang inyo peroleh ketiko ka masojik, yang paling banyak ko, Pak. Siapo mereka? Ab'adahum, urang yang paling jauah dari, inyo yang paling jauah di masojik. بحماك دمعي كم فاض الحزن ندى، ومداد أفقي كم أباح النجم سنا، وكأن دموع عيني كالجذع لما رأى، يبكي الفؤاد ويشدو للقاك رسول الله، للقاك رسول الله. يا نبي سلام عليك، يا رسول الله، يا حبيب سلام عليك، يا نبي الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول الله. Di Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, tigo amalan yang kan menyelamatkan awak, yang kan mandapek pertolongan, naungan daripada Allah ketiko di padang mahsyar isuak, berdasarkan hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Aponyo Rasulullah, "Salasun man kunna fihi azallahullahu tahta arsyihi yaumal qiyamah." Ado tigo macam perbuatan, kata Rasulullah. "Man kunna fihi," siapo yang bisa melakukan salah satu atau katigo-tigo amalan iko, kata Rasulullah, "azallallahu tahta arsyihi." Nanti mereka itu akan diberi naungan oleh Allah Ta'ala, nanti mereka itu akan diberikan pertolongan oleh Allah Ta'ala tahta arsyihi, daripada bawah arasnya. Yauma la zilla illa zilluhu, di mana pada hari itu, kata Nabi, tidak ada yang bisa memberikan naungan, tidak ada yang bisa memberikan pertolongan. Di akhirat tu, suak, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, di padang mahsyar tu, suak, ye, ndak ado yang kan mambantu awak doh, Pak. Ketiko itu iduik nafsi-nafsi tu. Lah, mako ketiko awak nak minta tolong, yang bisa menolong waktu itu hanyo Allah Ta'ala. Hanyo Allah Ta'ala yang kan awak harapkan pertolongannya. Lah, mako apo amalannyo, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mano suatu hari nanti ndak ado pertolongan yang dapek awak raih kecuali pertolongan Allah. Yang pertamonyo Rasulullah, al-wudu'u ala makarihi. Berwudu awak ketiko susah, berwudu awak ketiko sulit. Ah, ko amalan ko, Pak. Mako, kalau nak ditolong awak dek Allah Ta'ala di padang mahsyar isuak, ketiko awak nak ditolong dek Allah Ta'ala nanti, nak diberikan oleh Allah Ta'ala naungan, ha? Mako, amalan yang pertamo, al-wudu'u ala makarihi. Ha? Berwudu awak, wak biasokan berwudu di saat sulit, di saat payah. Ha, nyo ado lo saat-saat payah awak berwudu, Pak, Bu. Ndak awak nak bawudu ketek jo ketiko itu doh. Lah, mungkin disebabkan oleh waktu dingin sojuak. Mako, ketiko awak lai nekat, tetap bersemangat berwudu ketiko susah dan ketiko sulit, Mako, konang di awak balasan yang akan diberikan oleh Allah Ta'ala nanti, dibari awak naungan, dibari awak pertolongan, ketiko itu ndak ado yang mampu memberikan, yaitu di padang mahsyar. Ah, mako bauduak. Mako bilo wakatu, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, musim pangujan. Musim pangujan ciek, sudah itu di waktu subuh. Ah, iko ala makarihi ko, saat-saat awak baruduak dalam keadaan payah. Waktu musim pangujan kadang-kadang ngokok aia jo oso es raso di awak, Pak. Ngokok aia jo di musim pangujan tu oso es kadang-kadang. Nak pai awak masojik ndeh nyo awak. Nah, mako ketiko lai awak baruduak ketiko itu, mako konang balasannyo, kan diberi pertolongan, kan diberi naungan oleh Allah Ta'ala ketiko di padang mahsyar. Mako jan dek masalah uduk lo beko, Pak. Begitu juo ketiko subuh, ko sulik juo baruduak ko, Pak. Ketiko subuh, sulik juo awak untuk baruduak. Kadang lah jago awak subuhnyo. Kadang lah jago waktu, tapi dek sogan bauduak, batarek salimuik liak. Nah, mako nyo Rasulullah ketiko awak maleh baruduak di saat susah, di saat ndak awak inginkan baruduak, mako ndak kan dapek di awak pertolongan Allah, naungan Allah ketiko di padang mahsyar. Mako sempurno uduk, Bu. Musim ujan di saat subuh. Nah, supayo apo? Ado harapan yang kan awak tarimo dari Allah Ta'ala, nyo Rasulullah. Apo? Sebuah pertolongan, suatu naungan daripada Allah Ta'ala. Nah, kemudian di hadis yang lain, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, lah, keutamaan baruduk yang lain, kok dapek salalu awak baruduk, Pak. Bu, jan sogan bana baruduk leh. Contoh ibu-ibu beko, oh, jan dek gara-gara sogan tapi bodak maleh lo baruduk. Lah, ibu-ibu, jan dek gara-gara takuik tapi bodak sogan wak ambiak uduk. Apo padilah, apo keutamaan baruduk ko tadi? Apolagi malam ari. Ni kadang-kadang beko tu tio lah sudah babodak, ndeh, tasogan-sogan lah maapui bodak ko tadi. Apui sudah tu, bodoh, nak babodak, bodak baliak. Nah, aponyo Rasulullah? "Man bata tohiran fi sa'iri tohirin, bata ma'ahu malakun fi sa'irihi, fala yastaiqizu sa'atan minal laili illa qalal malaku, Allahumma firli abdika fa innahu bata tohiran." Hadis riwayatkan oleh Ibnu Hibban. Jadi, barang siapo yang bermalam, ya Rasulullah, dalam keadaan beruduk, malam ari, Pak, beruduk awak malam ari, lah, sampai lolok pun ndak batal uduk awak doh, kok batal beruduk juo awak baliak. Sampai talolok. Makonyo Rasulullah, "Bata ma'ahu malakun." Mako ketiko itu bermalam inyo, lolok inyo dengan seorang malaikat. Mako ketiko ka lolok beruduk awak, Pak. Jadi awak talolok ko tadi, talolok dalam keadaan beruduk. Aponyo Rasulullah? "Bata ma'ahu malakun." Mako lolok lo, bermalam lo malaikat dengan awak. "Fala tastaiqizu sa'atan minal lail." Kosan dek manyalero lolok. Lah, nyo ndak ado gangguan tu lah, Pak. Kalau lah beruduk tu ndak kan tolok. Oh, ndak ado mimpi-mimpi buruak, ndak ado tu leh. Ketiko awak beruduk, ketiko kan lolok, mako ndak kan ado mimpi-mimpi buruak. Mako ketiko dek kan lomak lolok, ndak ado mimpi-mimpi buruak, sudah itu, "Fala yastaiqizu." Ndak ado tabangun awak ketek jo samalam tu doh. "Illa qala malaku." Kecuali awak selalu didoakan dek malaikat samalam tu. Ndak awak jago ketek jo tu leh, Pak, ah. Mako karena bermalam dengan awak seorang malaikat, "Illa qalal malaku," kecuali orang itu didoakan oleh malaikat itu, kata Rasulullah. Apo doa malaikat? "Allahummaghfirli abdika fa innahu bata tahiran." Ya Allah, ampunilah doso-doso hamba Engkau ini, ya Allah, fa innahu bata tahiran. Karena inyo lolok, karena inyo bamalam dalam keadaan. Nah, mako kalau nak didoaan dek Allah Ta'ala, dek malaikat, awak malam ari, mako kan lolok itu maambiak, ha, lolok ndak awak dalam keadaan beruduk, Pak. Lolok ndak awak dalam keadaan beruduk. Tapi beko lah talolok awak batal uduk beko. Tu ndak masalah doh leh. Yang penting, ketiko ka lolok ko tadi, awak posisinyo masih dalam keadaan, mako apo yang kan dapek di awak, didoaan awak dek malaikat malam itu? Apo doa malaikat tu? "Allahummaghfirli abdika fa innahu bata tahiran." Ya Allah, ampuni doso hamba Engkau ko, ya Allah. Kenapo? Karena inyo lolok dalam keadaan. Nah, ndak payah doh maromak. Ha, jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, itu yang pertamo. Yang kaduo apo lai? Wa masyu ilal masajid. Ketiko awak nak mandapek naungan nanti daripado Allah Ta'ala di padang mahsyar, nak dapek perlindungan awak dari Allah Ta'ala, nak dapek pertolongan awak nanti dari Allah Ta'ala, apo amalan awak? Wal masyu ilal masajidi fi zulmi. Urang-urang yang bajalan ka masajik ketiko dalam keadaan gelap gulita. Dek awak selalu ka masajik, Bapak Ibu, insya Allah esok dapek perlindungan awak, dapek pertolongan naungan awak daripada Allah. Ha, mako apak-apak ka masajik ko ndak ado sio-sio kato juo, Pak. Ndak sio-sio kato juo. Ko amalan untuak maso panjang di awak ko. Nah, mako biasokanlah, terutamo di saat gelap gulita. Bilo gelap gulita di siko ko, mukasuiknyo ketiko matoari tabonam. Magrib, Isya, Subuh di kojau lah ko. Lah, kojau lah ko, Bu. Kojau lah ko, Pak. Iko untuak keselamatan awak di padang mahsyar nanti. Sebab apo? Urang yang ka mandapek perlindungan Allah Ta'ala di padang mahsyar, urang yang ka mandapek naungan Allah Ta'ala di padang mahsyar, urang yang selalu berjalan ka masajik ketiko matoari tangolam. Magrib, Isya, Subuh. Nah. Iyo, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, ketiko lai iko awak selalu lakukan dalam hidup dan kehidupan, mati awak suak, barado awak di padang mahsyar, insya Allah dijamin dek Rasulullah kan mandapek perlindungan daripada Allah. Onde Ustaz, jauah kami dari masajik, Ustaz. Maleh kami bajalan subuah ari. Ha? Pakai Honda beko, oh. Dingin pulo. Ha? Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, samakin jauah mah awak di masajik, samakin banyak pahalo daripado langkah kaki untuk datang ka. Di urang yang dokek masajik, Pak, dengan urang yang jauah masajik, beda pahalo ko, Pak. Bu, urang yang umahnyo dokek ka masajik, urang yang umahnyo jauah di masajik, tu samo-samo ka masajik inyo, beda pahalo. Siapo yang paling banyak dapek pahalo? Urang yang jauah mah dari masajik, tapi bajalan je ka masajik tu. Honda, pakai Honda bae lah. Nah, samakin jauah awak di masajik, mako pahalonyo samakin banyak. Mano dalilnyo? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "A'zamun nas ajra fis shalah ab'aduhum, fa ab'aduhum mamasya ilal masjid." Nyo Rasulullah, urang yang paling banyak pahalo yang inyo peroleh ketiko ka masajik, yang paling banyak ko, Pak. Siapo mereka? Ab'adahum, urang yang paling jauah dari, inyo yang paling jauah di masajik. Fa ab'adahum mamasya ilal masjid, walaupun jauahnyo Rasulullah, namun mereka tetap melangkah bajalan ka. Mako, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, ha, kalau Nabi dulu, ha, umahnyo dakek masajik, mako ketiko Nabi ka masajik bakaliliang-kaliliang lalu, Pak. Baputau-putau Nabi tu. Nak iyo lai panjang jo langkah ka, nak iyo jo lamonyo langkah ka masajik. Di apak-apak, ibu-ibu yang ado dokek-dokek masajik ko, lah, 5 minik sabalun wakatu masuak tu bangkeklah di umah, baputau-putau dulu. Samakin lamo, samakin banyak langkah ka masojik, mako pahalo samakin, iko tu dalil. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, untuk malam iko cukuik duo amalan ko, ketiko awak lakukan mandapat naungan, mandapat perlindungan daripada Allah. Bilo? Ketiko, yaitu di padang mahsyar nanti. Apo amalannyo? Yang pertamo, berwuduk ketiko susah berwuduk, berwuduk ketiko sulit. Tapi ketiko ndak buliah dek dokter beko, jan berwuduk lo, Pak. Jan salah paham. Kono dek kodeh, lah, kono dek tukak, ndak buliah kono ayu go lo, Mak, nyo dokter. Bukan itu makasuik kesulitan, ndak itu doh, Pak. Lah, atau panyakik awak ndak buliah kono dek ayu doh. Bagaimano berwuduk? Jan pakai ayu. Jadi kesulitan di situ tu bukan beko ditogan dek dokter makin wak basuah, ndak itu doh. Lah, kenapa? Karena ketiko ado larangan awak memakai air, ado rukhsah agamo untuk bertayamum. Makasuik kesulitan di siko go, musim dingin, musim ujan, subuah tu ajo taruihnyo. Tapi ketiko sakik wak beko, ado panyakik yang ndak buliah kono di ayu, jan pakai ayu lo leh. Mako ado rukhsah dari agamo untuk bertayamum. Tu yang pertamo. Yang kaduo, bajalan ka masojik ketiko matoari tanggalam, magrib, isya, so. Mudah-mudahan nan duo ko dapek dek awak samo-samo mangamalkan. Amin ya rabbal.